Псалом 71. Боже, суд Твой цареви даждь, и правду Твою сыну цареву. Судити людем Твоим в правде и нищим Твоим в суде. Да восприимут горы мир людем, и холми правду. Судит нищим людским и спасет сыны убогих, и смирит клеветника. И пребудет со солнцем и прежде луны рода родов. Снидет, яко дождь на равно, яко капля, каплющая на землю. Воссияет во днех его правда, и множество мира, дондеже отъимется луна. И обладает от моря до моря, и от рек до конец вселенныя. Пред ним припадут ефиопляне, и врази его персы полижут. Цари Фарсийстии и острови дары принесут. Цари Аравстии и Сава дары приведут, и поклонятся ему вси цари земстии, вси языцы поработают ему. Яко избави нищая от сильна и убога, емуже небе помощника. Пощадит нища и убога, и души убогих спасет. От лихвы и от неправды избавит души их, и честно имя его пред ними. И жив будет, и дастся ему от злата аравийска, и помолятся о нем вином. Весь день благословят его. Будет утверждение на земли, на версе гор. Превознесется паче Ливана плод его, и процветет от града, яко трава земная. Будет имя его благословенно во веки, прежде солнца пребывает имя его, и благословятся в нем вся колена земная. Вси языцы ублажат его. Благословен Господь Бог Израилев, творяй чудеса един, и благословенно имя славы его во веки век века. И исполнится славы его вся земля. Буди, буди. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.